Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Aziya Rojob macór 17 tarík, 1447 hijiri, 2026 Januari macór 7 tarík. Alhamdulillah, tarík ibár mazé añárar bái cóhid Sóiyod Husein rohimahullah tañír góror moiddé aiyóre foóñssi gái Muháyyam Ledar mazé. E dunúa baiccá onorá ziín dekór, e duwá baiccá óilde ki añárar bái cóhid Sóiyod Husein morhumor. E fua dunúar átor mazé añára muhájer Burasídda farar ulamaye keram ólor hoctó bictó meénnot gorí hálali thiañttún añára tulíyoré faiyí dé, alhamdulillah, 21,500 no ze? Hé? Ó, 20,500. 20,500 thiañ, alhamdulillah, añára faiyí. Toi e thiañ uwá aníyoré añára ei etim fua dunúar átor mazé tulí dir. Itarár femilir mazé asé dé, duwá fua asé, e fua dunúar maa asé, ar cóhidor maa yó asé. Alhamdulillah, gór yiánor mazé acá gorí onorá beggíne cóhidolla bóliyoré dua goríba. Cóhidolla beggíne dua goríba. Aró báiyain de itaráre musáada goríyoré, zeéne fuain ínor torbiya, fuain ín dinor uore otol tái fare dé, héndilla cókol zeéne maa zibá asé, e maa ibá zeéne ar uggúa nekkar maincór hátor mazé zaiyoré, fuain ín bála mote toruna óiyoré, uggúa dindar, hókkani, robbani, alem, háfez boni fare. Yiánolla onorár hañsé dua. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.